Ahokpet abangke to Karbi Anglong along ke jasemet akemang vek abangke PGR lapen VGR along eviction klem nangkok abang halasi akemang lo. Te laso angbong abang langbom laso PGR VGR chesong hala ke athe pilo, sitame laso angbong abang ta nani nani ke mane Karbi arnisi ta Uttar Borbil along damlo, dak ta Karbi alongle abang cherai bor-idet longle PGR VGR ke hala ke aphi alam lo, lang Karbi alongle chadi chadi longle patta odong odong an tame longle abang cherai bor-idet lasonsi ong munak lo. Lasi laso ateng pensi lapu chedan chedan bomlo. Amat halaso angbong langlo dak Diphu angkangpi along abang ta dak penang atum birta nangpilo, Manja along ta la ajak birta longlo, dak Diphu along ta birta longlo, dak, ya, Karbi Anglong along beha depar nangkeklem aphan kevang. Non dak ilitum non abang jasemet pen itum dak glass corner atheng usudak thedung thedung a businessman atum abang ladak abangke longle kenam aron ave lapen longle nam un-e pu theklor chinilor puvoiphit pusitame ladak abangke Karbi latum la tangka ajakong pen, tangka maha dokok ma laso tangka ajakong pen amat longle abang nam bor-idet mane longle abangke penang Diphu along abangke longle namlo pusi karjulong. Amat laso abang ahokpet ke longle ke dak ke kenam nangji aron ave lapen nam longle pulote alanglitum kosonsi longle kenam longloklo. Lasi alanglitum ta nanglitum alongle ta jongsi longle kenam do pulote halaso longle ke abangke lake patta abangke cancel nangpo. Lapen anpar tame non ke mo non phit pen ke lapuson longle kenam tangka ajakong abang chepharangde amatsi alang teman chini than longlo. Non lang nang pulote Diphu angkangpi along jongsi pini ilitum angkangpi pen na pini mane beha bepar ke tangka ajakong dokok mane Karbi atum jongsi lakh kep ni lakh ingkoi pidetji. Laso ateng jongsi itum dak Diphu angkangpi along longle chejor laplo pen penap penap dike lake Diphu angkangpi ke Karbi alongri kalidetpo, bang keche alongri, alongri si nangmandetpo, lapen laso along abang jasemet pen itum birta long lajak theklong bomlo, ladak keche ke besum dak bepar nangkeklem, ladak beha nangkeklem pen thedung thedung atum dak alongle phelang achiri kep chiri ingkoi achiri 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 chiri alongle kenam abangke jasemet abangke komane Karbi atum karchak dun atum kedo ajoine si hala abangke keklem longpo birta ta neli nong nong nanglelo. Lasi non apor ke longle alam kehelo kapadu silo lapen longle alam kehelo karjap kapadu lapen kachesong padu isi akhei jada khei punoi Karbi Anglong det kali nahok akhei de lapulote ma lake longle helo echethe arilo pu anuttin chechinilo. Lasi halaso along abangke ahokpet ako ethela abangke pini akehai Tuliram Ronghang aphan jasemet laso achatai pensi thuning ri kangtunglo. Lapen anpar tame alanglitum la arni pen chinilor te pole action enedet ke. Mane akehai Tuliram Ronghang ladak pen pini ali longbom. Forest dia khala dak circle office along. Circle office along keklem atum tam dak che kisi atum kosonsi longretlo. Kosonsi laso patta abang approve pilo lapen ding aretlo. Lasi alanglitum dak tangka sika isi hini ajoine pen alanglitum dak longle phelang abang chipibom. Pini laso keche ke BSO pini aphan pini longle kejor ajoine pen penap penap di komane o atum ke aduk pen abek pen kangchir pen kalang kalang-i pen ya komane mane chesong nanglipo, komane mane arjap nanglipo. Lasi nas jasemet pet ke laso abangke Diphu angkangpi along ma bepar ladak beha ka paklem nang, business paklem nang labang itum pothai ave. Sitame alanglitum dak Karbi Anglong kachari atum abangke laso aputhak abangke matha parsik si, matha parsik lang pame, chari pame si dak Diphu angkangpi along longle phelang abangke patta kipi abang ington nangpo lapen patta kipi tang an tame hala abang ta cancel nangji pu abangsi nelitum ahin mechunik do non. Komane komane dak Manja along ta ajak arong do. Komane Diphu along business klem thedung do, dak chiri ingkoi do, ladak itum rong pen longle pidik tame alongle abang abang chejorjetlo pusi pu. Lasi nelitum lahai details abang enik bompo, lasi lahai aputhak abangke council pen na nelitum tokjir pen alo pal ikji, lasi alanglitum sami PGR VGR halaso kachesong bom angbong pen name lahai ta apachun jadi pachun ikrilo kali pulo khelang derong cho dono ta derong lo. Lapen non pen jong lo chekhang te khelang pulo tangte laso Karbi Anglong kevir ke lake non pini penap cholo, penapdik pen ke lake Karbi Anglong kalidet pen bang keche alongri abangsi nangman chenampo laso abangke. Lasi laso along abang adai kedovek abangke SK Mondol ARO lapen EM in charge atum. Lasi alanglitum theklor chinilor aron ave pu chinilor kosonsi keklem bor-idet ma laso abang. Lasi laso abangke nelitum ahin pen abangke circle office along nelitum humri dam-ikji lapen laso alam klar abangke ali alang chimang nangchipi thek nangji. Kosonsi Karbi Anglong along abangke longle nam un-e dak la law and order atum, judiciary system atum atum anta court pen anta pini Karbi Anglong alongle pulote nangchejok un-e set council aphan nangsanoi thak apor aphi anta court atum anta pini ke longle alam kiri atum nangchejok thekthe, lake nangtum Karbi Anglong alam ki pu nanghot nangsanoi phak laso ajakong nangpidet puvoiphit pusitame pini kosonsi keche atum alongle abang nangman longdet titilo. Kosonsi patta longdet titilo. Lasi Karbi hijan angbong ke ilitum non apor abangke pini tokjir pen pini dharna kedoi kali. Karbi angbong laso kacheplang laso ivi kachingsip nelitum ek dopar ni kachesong lok iduk kedo pen kangchir pen aduk pen abet pen tame lapu abangke tangka pensi longle kachojor lok. Tangka pensi bang aphi karjap dunlok pulote halaso abangke nelitum ke chepan ningding un-e lapen kuma chechak un-elo. Hala jasemet pet abangke. Lapen pini nanglitum dak nangkahumri longle helang nani nam-o pusi nanglitum nangkahumri. Lapen nanglitum Karbi Anglong arat aphan paklang-ikji ma konatsi longle kenamlo alanglitum. Alanglitum pu abang puke ladak la Glass Corner atum nangchipu abangke nelitum alongle abangke do-e pusi kipu. La do-e pusi labangke ajahak alam abang itum arjulo tame arsi dak Manja ta longni longthom bak do longle kenam pu ta itum arjulong. Dak la Diphu dak main town along ta nani, longni longthom longle kenam pu ta arjulong ta laso longle konat namang labangke itum klardak telang. Lasi komat abang pusi longle konatsi kenam ma, komatsi kejor ma lapen komatsi patta kipi ma halaso abangke klardak pen ingsaisi akehai Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong kachari CEM akehai atum ta khei Karbi putangdet apot alanglitum ta kali pulo tangte alanglitum sakuri keklem vek avoring avarsi alangtum ingthan suspension bilap nangji. Komatsi laso aron ri keklem ma. Karbi longle theklor chini vek pi longle pu chini lor aphi tangta pini patta ke-issue bor-i kekroidun lapen tangka sika isi injun kachejor asai khi aphan abangke council penta asakuri ingthan nangji kali pulote suspension oi pinai lam klar abang enai komat Karbi dosi pi la-an pin ma. Nelitum pu Karbi atok ano Karbi nang kani kachesong mekri meklanglo. Pu abang longle kejorsi patta duplicate patta selam pilele konane pen klem pilele pen halaso abangke labanglo. Si jasemet pen alanglitum abangke dak rat pen ai thana ateng pen longpi longpho do pusi puta alanglitum abangke longle ave dak ladak kila kulat dobong dak kulat adung asapso lahelo pusi pu. Hala jasemet pen abangke. Ante jongsi labangso alongle dak anchot kaprek along ave pu pen nanglitum alongle do pu chini lor aphi pulote nanglitum kopi a-step lo ke-en? Kali jongsi alanglitum non abang longle ave pusi kipulo. Lasi jongsi kiri pen jongsi longle longlok pulote যদিহে আমি পাওঁ যে এতিয়া তেওঁলোকেতো কৈ আছে বা তেওঁলোকৰতো মাটি নাই বুলি সেইটোৱে কৈছে বা তেওঁলোকে টকাৰ ক্ষমতা লৈ পেলাই তেওঁলোকে মাটিখিনি তেওঁলোকে বা কিনা নাই বা মাটি নাই বুলি সেইটো কৈ আছে। যদিহে আমি মাটিখিনি পাওঁ বা বেদখলকাৰী হিচাপে বা বহিৰাগত মানুহে যদি একদম জোৰ টকাৰ ক্ষমতাত যদি তেওঁলোকে কাগজ পত্ৰই তেওঁলোকে যদি মিছলিড কৰি পেলাই বা মেনিপুলেট কৰি পেলাই যদি জোৰ জবৰদস্তি পাটাখিনি ওলাই লয়, সেইটো পাটাখিনি কেঞ্চেল কৰিব লাগিব। আৰু সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং বা তেওঁলোকৰ নেতৃত্বাধীন যিমানখিনি আছে আৰু যিমানখিনি চৰকাৰী কৰ্তৃপক্ষ যিমানখিনি আছে, সেইখিনি ক্ষেত্ৰত যিকেইজনে তাত মানে জড়িত হৈ আছে বা যোনে পাটা ইছ্যু কৰিছে, সেইখিনিত যাতে সেই চাকৰিয়ালসকলক যাতে কৰ্তৃপক্ষই এটা ছাছপেনশ্যন কৰে আৰু এই গোটেইখিনি পাটা আছে, সেইখিনি পাটা যাতে কেঞ্চেল কৰে, সেইটো আমি বিচাৰোঁ। Patta abang thanlap nangpo, lapen saikhi atum aphan tame alanglitum ingsai nangji, lapen jongsi alanglitum alongle jongsi dokok pulote laso alongle komatlo kejor, komatlo kejor, mentulo kenam, komat aphansi kejorlo lapen komatsi patta ka-issue masi patta kipi ma, hala abangke hala patta abang cancel lap nangji lapen keklem atum aphan ingsai vek nangji, lapen